Tere! Minu nimi on Cedric. Kas sa tead, kus ma praegu seisan? Ma olen maailma kõige paremini säilinud keskaegse linna südames. Ja kas sa tead, kes selle südame valgur on? Luba ma räägin sulle ühe loo. Sadu aastaid tagasi, siis kui Tallinna nimi veel Reval oli, õitses siin suur ja võimas hansakaupmeeste linn. Ja säärases linnas peeti kõige suure joonelisemaid pidustusi. Ja neis kõige võimsamaks osutus Mai Krafti valimine. Kevadeti tungles Revali linna väravate suur rahvamasside hulk ning selle massi sees oli alati üks väike vaene kaluripoeg, Toomas. Ning Toomas hiilis alati läbi linna müüride ning rahvasummade kõige olulisemaks sündmuseks, papagoi laskmiseks esiritta. Ning seal tema vaatas, sära silmis ning naeratus näol, kuidas linna kõige mõjukavamad ning rikkamad mehed teine teisest mõõtuvõtavad. Aastad möödusid, Toomases sirgus suur ning nägus mees ja ühel aastal, olles tagasi papagoi laskmisel, ei olnud tema näos enam naeratust, vaid seal oli puhas pettumus. 3 tundi oli möödas ning mitte keegi ei olnud papagoile pihta saanud. Ning Toomas tundis, kuidas piha temas hakkab kerkima. Ta hakkas jalalt jalale tammuma. Tema käed hakkasid värisema. Ning ühel hetkel ei suutnud ta ennast enam tagasi hoida. Ta hüppas rahva seast välja. Ta haaras oma pibu. Ta võttis oma noole. Ning ta tõmbas selle pinna. Ja lasi papagoi posti otsast alla. Esimese korraga. Revali linn mattus vaikusesse, sest kõik said aru, et Toomas oli just häbisse seadnud linna kõige jõukamad mehed ning sellele järgnes alati karm karistus, et meie kõigi õnneks olid linnavalitsejateks kaupmehed ise, kelle esiisad olid siia kallastele sadu aastaid tagasi jõudnud, saatust ratsides ning nüüd nähes sellist hulljulget tempu, tundsid nad Toomases ära tõelise kaupmehe vaimu. Ning tema karistamise asemel tegid nad Toomasest ametliku linna valvuri. Ning nüüd, kui Toomas mööda Revali linna tänavaid ringi käis, tegi ta seda ikka laia naeratuse ning sirge seljaga. Aastad mööduvad, Toomase selg vajub küüru, tema habe kasvab pikaks ning halliks ning ühel hetkel ei lähe teda enam linnavalvurina tarvis. Toomas ei kao linnapildist kuhugi. Temast on saanud kõikide Revali laste lemmik ning iga kord, kui pisikesed näevad, kuidas tuttav hall habemik nurga tagant välja tuterdab, jooksevad nad trobikondades Toomas ümber, sikutavad teda kuuest, tirivad varrukatest ning küsivad, Toomas, Toomas, palun räägi meile mõni lugu. Ma ikka räägin, ütleb Toomas lastele, kogub nad enda ümber ringi ning pajatab neile oma seiklustest. Ent aeg on armutu ning ühel hetkel läheb Toomas manala teed. Ning maha jäävad murtud südametega Revali linna lapsed. Ja lapsevanemad saavad aru, et asi ei saa nii edasi minna. Ning nii nad tulevad kokku, ehitavad elusuuruses kuju Toomasest ning panevad selle siia samma, raehoone tippu. Et kui lapsed küsivad, ema, kus Toomas on? Saavad nad alati tornitippu näidata ning öelda, et Toomas on ikka veel seal. Valvab kõikide Revali linna laste üle, nüüd ja igavesti. Kui sulle meeldis see, mida sa nägid, siis loe see teksin all läbi ning näeme juba Revalis.